Цӏыху муӏмин зыхужаӏэм и щхьэм хуилъагъур адрей муӏминхэми яхуелъагъу. И щхьэм жагъуэу хуилъагъур и щхьэм теухуауэ фӏэмыфӏыр адрей муслъымэнхэм теухуауэ фӏэфӏкъым. Зыгуэркӏэ адрей муслъымэным ныкъусаныгъэ гуэр и дин зехьэкӏэм теухуауэ дилъагъуу щытмэ, ар зэригъэзэхуэжыну, ар бгъэдэмылъарэт, ар хэмылъарэт жиӏэу мис а гупсысэм кърехуэкӏ. Зыгуэрым зэрыжиӏауэ, Аллаху Тэхьэлам къабзэу бгъэдэт цӏыхухэр Аллаху Тэхьэлам и нурымкӏэ ӏуэхум хоплъэ. Гуэныхь зылэжьхэм йоплъхэри, а ялэжь гуэныхьыр икъукӏэ я гум щӏохьэ, яфӏэфӏ хъукъым. Зылэжьхэр яфӏэгуэныхь мэхъури, дауэду мыр мыбыхэм захедгъэна хъуну, жаӏэу а гупсысэм кърихуэкӏыу мэхъу. Мыбыхэм я ӏэпкълъэпкъыр мафӏэм дауэ къедгъэла хъуну, жаӏэу абы кърихуэкӏыу мэхъу. Мис ар абы щыщщ а уи щхьэ фӏэфӏыр муслъымэным теухуауэ уфӏэфӏыным.